Pepsu, mis sa teed? No, mis sa teed? Kus lähed? Tule siia. Pepsu! No, Pepsu! Pepsu, no, tule vaata. Tule siia. Pepsu! Oi! Kus sa lähed? Tule siia! Tule siia! Tule siia, Repsu! Kuku! Tule siia! Lähme kõnnime! Tule, lähme! Näita teed! Oo, tubli poiss! Näita teed! Repsu, no! Repsu! Repsu, no okei, okay, no võtta repone! Tuli hiia! No! Kus sa lähed? Kus sa lähed? Ma ei viitsi sul järgi joosta kogu aeg! No, tuli siia! Oi, jah, otsid iiri, jah? Oi, Repsu! Repsu! No, Repsu! Kus sa lähed? Repsu, no, tule siia! Repsu! Tule siia! Repsu! Tule siia! Tule siia! Repsu! Oi, Repsu, oi, oi, oi. Kus lähed?